ဒီသားစုတွေအားလုံးမင်္ဂလာပါဒီထဲမှာအခုအွန်လိုင်းကနေပြီးတော့ဘုရားကိုကိုးကွယ်တဲ့မိသားစုတွေထဲမှာမကျမ်းပါတဲ့သူရှိမယ်ဆိုရင်ဘုရားရဲ့ကျမ်းမာခြင်းတကူတော့ကရခုပင်တင့်ပုံမှာတက်ရောက်ပါစေမနေ့ဖြန်ကိုကျမတို့မပိုင်ပါဘူးဒါပေမဲ့မနေ့ဖြန်ကိုပိုင်နဲ့ဘုရားသခင်ကကျမတို့တက်ရောက်စီတိုင်းကိုတောင်းဝန်ယူတယ်ဘုရားသခင်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့နောက်ဘက်တော်ရဲ့ခေါင်း
ဒီကျမ်းပိုက်လေးကိုကြည့်တဲ့အခါမှာရေးသားတဲ့သူကဒါဝိဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာသူရှင်ပြန်မဖြစ်သေးဘူး သူကဘယ်အချိန်မှာဒီကျမ်းပိုက်လေးကိုရေးသားလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့ background လေးကိုအနေငယ်ပြောပြခြင်းတယ်ရှင်ပြန်ရှောလူကသူ့ကိုလိုက်တက်ပြီးတော့ဂါတမင်းကြီးအာခိတ်စီကိုသူထွက်ပြေးတယ်ပါလက်စတိုင်းနယ်မြေကိုထွက်ပြေးတယ်ပါလက်စတိုင်းနယ်မြေကိုရောက်တဲ့အခါမှာရှင်ပြန်ရှေ့တော်ကိုဝင်တဲ့အခါမှာသူအရန်ချောက်တယ်ဒူးတုံပြီးတော့ဒီရှင်ပြန်အာခိတ်မင်းကြီးကသူ့ကိုတတ်မှာကိုသူအရန်ချောက်တယ် ကြောက်တဲ့အခါမှာတခါလေအရှင်ပြန်ရှေ့လဲရောက်ကိုသူဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူ့ကိုသူအယူတယောက်လိုဟန်ဆောင်တာလုံးဝစတူရီတွေကလည်းကြမုတ်စိတ်မှလည်းစတူရီတွေကအဖြစ်လူတကိုယ်လုံးကယူတဲ့ပုံစံမြင်အောင်ကြည့်လိုက်ပါလုံးဝယူတုတ်ခါသွားတဲ့လူတယောက်လိုပုံစံသူဟန်ဆောင်ပြီးတော့သူ့အသက်လွတ်အောင်သူချိုးစားတာဒါနဲ့အခိတ်ကကြည့်ပြီးတော့ဟမ်လူတွေပြောပြောနေတဲ့ရှောလို့ထောင်းထောင်းဒါဝိတ်အတောင်းတောင်းဆိ
တွေအပြည့်နဲ့အယူပုံစံလိုမျိုးဖြစ်နေတဲ့သူပါလားအယူတယောက်ပါလားလို့မြင်တဲ့အခါမှာချက်ချင်းကရဲ့နန်းတော်ကနေနင်ထုတ်လိုက်တယ်သူနင်ထုတ်လိုက်တဲ့အခါမှာဒါနဲ့ဒါဝိတ်ကဘဲကိုထွက်ပြေးလဲဆိုအဒူလန်ဥမင်ကိုထွက်ပြေးတယ်အဒူလန်ဥမင်ကိုသူထွက်ပြေးပြီးတော့အဲ့အဒူလန်ဥမင်ထဲမှာဒီဆာလံ34ခုမြောက်သောဆာလံကိုသူရေးသားခဲ့တာဖြစ်တယ်ဒီကျမ်းပိုက်လေးကိုသူရေးသားတဲ့အခါမှာဒီကျမ်းစာကိုသူရေးသားတဲ့အခါမှာသူ့မှာအဆက်ကွဲခြင်းပေါင်းများစွာတဲ့ကသူရေးသားတာဖြစ်တယ်အောင်မြင်နေလို့မဟုတ်ဘူးကြွယ်ဝနေလို့မဟုတ်ဘူးရှမ်းသာနေလို့မဟုတ်ဘူးအခက်အခဲရှက်ချောက်စရာများစွာအထဲကနေပြီးတော့သူရေးသားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီလိုရေးသားတဲ့အပြင်ဒီချမ်းပိုက်ကိုသူဘသူတွေရှေ့မှာတော့မှဒီဆာလံတခြင်းကိုသူဆိုလဲဆိုတော့အဒူလန်ဥမင်မှာဖျားသခင်ပို့တဲ့ 3D အမျိုးအစားလူ3မျိုး3စားရှေ့မှာသူတခြင်းလုပ်ပြီးတော့သူဆိုသေးတယ်လူ3မျိုး3စားကဘလို 3D လဲဆိုတော့ distract အမှုရောက်တဲ့သူတွေတဲ့နောက်တစ်ခုကကြ debt အကျွေးတင်တဲ့သူတွေနောက်တစ်ခုကကြတော့ discontent နောက်တစ်ခုက discourage လို့လဲခေါ်တယ်တကယ်ကိုစိတ်တကြပြီးတော့ဘဝကိုရှေ့မဆက်ချင်တော့တဲ့သူတွေရှေ့မှာသူကဒီကျန်းစာလေးကိုစာလံတစ်ချင်းဆိုပြီးတော့သူကနှုတ်မွက်ခဲ့တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီထဲမှာကြည့်တဲ့အခါမှာဘာကိုတွေ့ရလဲဆိုတော့ထာဝရဘုရားကိုမျှော်ကြည့်ကြလို့ထာဝရဘုရားကိုမျှော်ကြည့်ပါတဲ့သူ့ကိုသူလည်းပြောသလိုသူ surrounding မှာရှိတယ်ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတယ်ဒီ 3D အမျိုးအစားလူ3မျိုး3စားကိုပါသူကခွန်အားပေးပြီးတော့ဘုရားကိုမျှော်ကြည့်ပါလို့သူပြောတယ်ဘုရားကိုမျှော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်နဲ့မင်းတို့လေးချက်ကိုရမယ်ပထမတစ်ချက်ကအလင်းကိုရမယ်တဲ့ဘုရားကိုမျှော်ကြည့်လိုက်ခြင်းအပြင်ဘုရားစီကအလင်းကမင်းတို့စီမှာရောက်လာမယ်တဲ့ဒုတိယတစ်ချက်ကမျက်နှာရှက်ချောက်ခြင်းနဲ့ကင်းလွတ်မယ်တဲ့English မှာဘလို့ရေးထားလဲဆိုတော့ their face are never covered with shame သူရဲ့မျက်နှာတွေကရှက်ချောက်ခြင်းဆိုရဲเนาะအရာတွေနဲ့ဖုံးကွယ်ထားခြင်း cover ဖုံးကွယ်ထားခြင်းမရှိဘူးတဲ့เนาะသူရဲ့မျက်နှာတွေကရှက်ချောက်ခြင်းဆိုရဲအရာကဖုံးကွယ်လာပြီးဆိုရင်သင်ဘာကိုမှမြင်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးအလင်းကိုလည်းမြင်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ဖယားကိုမျှော်ကြည့်တယ်ဆိုရင်ဖယားရဲ့အလင်းကရောက်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ရှက်ချောက်ခြင်းဆိုရဲမျက်နှာဖုံးနေအားလုံးကကွာကျသွားမှာဖြစ်တယ်ပြီးတာနဲ့အဲ့ဒီသူရဲ့ဆင်းရဲသောသူရဲ့အဟိတံကိုဖယားကကြားတယ်တဲ့ကြားတယ်ဆိုတဲ့အရာကဖယားကနားထောင်တာကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ်ဖယားသခင်ကအဲ့ဒီ poor man လို့ခေါ်တဲ့ဆဲသောသူရဲ့အဝေးချင်းတန်ကိုနားထောင်ပြီးတော့ဒီထဲမှာတွေ့တဲ့အခါမှာဘာကိုတွေ့ရလဲဆိုတော့ခသိန်းသောဆင်းရဲတဲ့ကဒီအရာလေးကဝိညာဉ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာဆင်းရဲတာတစ်ခုတည်းကိုပြောခြင်းမဟုတ်ဘူး troubles ပြဿနာများဆိုလိုရင်းကခသိန်းသောပြဿနာများတဲ့ကသူ့ကိုကယ်နှုတ်မယ်ဒါ
Dasuye, Payaho, Miochi Mesuye, Miena, Shachau Chene Kime, Payaho, Miochi Mesu, a lingo yame, Payaho, Miochi Mesuye, Payaga Tens, a car that will not town bureau, Eddie Petanari, Degani bureau, Payaga, Keno Mesu, a two year gadido will be get up today. Dasuye, Sang at Gangoma and Yamatare Payat Kinga. Baja Miatanogo, Pilat Chin in a chong to his yarale. Sang at the gango, mam, nebo, chakum, a beat at Payat Kinga. Baja no mitas with the coolong. G mare, oh, so a tea. Nature chin in a chong to in yarale. Jano Payat can go all corre, Payat can machabula. Jano sit down than a Payat the king, namanya nobula. บ้าเจ้าจนเอากูเปลี่ยนละชิ้นเนี่ยจงด้วยอะไรพยายามทอบปั่นชิงอ่ะเบรอมยาลาบามเลลูดีกาลามะมยาสวัสดิ์มีกุนเนี่ยเมจับปาร์เลยแต่ข้าที่ยังพยายามที่จะมารู้กูมาทอบปั่นโนเบเนี่ยเปลี่ยนละชิ้นเนี่ยกูเลยเปิดจับปาร์เลยดิลูกพี่อะไรลูกช่วยตัวดูดิฮะพยายามที่จะมาทอบปั่นโนเบเนี่ยเปลี่ยนละชิ้นเนี่ยกูปีเลยเข้าปาร์เลย พระยากับเจ้าชินิโกพระยากับขึ้นผิวเปรย์ไหลเลสเรียนกบฏอดเชโกพระยาเชมาเรียวอาจารย์คันจิสติเงี้ยสัจชาวกันเนี่ยสักคนเนี่ยที่พิบาร์เรตโนติไม่ทราบได้ที่อยู่กูสวยอยู่ลำเลยอาชาตบ้าตัวพระยารู้กูวุบอยู่กูกว่าเช่นเนี่ยกินลมีจังกูตรีผิวจังเนาะดูมโหทารับยาตีอันเนี่ยต่อช่วยอยู่มุมอยู่มีอีตีนั่งกูมาพิเศษจริงอ่ะโมกางกินกูไปจองมุมี ทารับยาเปรอมุดอกกำมุดอกที่ไหนเต็นโอที่อเลียมเนี่ยเปียกเปียกจ้าเลยมีดังส่วนที่นกว่าตัวเรามาชี้เด็กขามาพยายามทับปัญชิมเปลี่ยนละตัวสีไหนเนี่ยเปลี่ยนเต้าตัวสีไหนเนี่ยอย่าต้องกูชี้เลยสรุปจวบรถเตี้ยบิดาว่าพยายามทับปัญชิงอ่ะเบียร์ยาลีอาพีเปลี่ยนละแต่เลยสรุปนั่นหมายถึงก็อาพีอาพีเปลี่ยนละแต่เด้อ อ่ะที่สุรยาก็พยายามคิดเนี่ยจะมารู้จามาชีเลยแต่ได้พี่เด็ดด้วยเจ้าพยายามก็เปล่าเป้เป้พยายามก็เปล่าเป้ชอบปั้นนี่ไปสิเอรีอ่ะที่จะได้ก็เวลาเรียกขามาเปียเจ้าจริงอ่ะพี่สิเนี่ยเดี๋ยวช่วยตัวดูกันชั่วโมงอ่ะที่เต้เต้ลีเป้ลูกดาวเป้ปากิสาชิมาเลยเดี๋ยวเราจีเลยยี่จีรำหกเบาจะน้องดาลีเป้ช่วยไล่ดาวเป้ชั่วโมงเบียวเบียวสิอ่ะที่มาจีรังเงี้ยรำมาชิวอ่ะที่สุรอ่ะที่เป้เป้เด้ อ่ะที่สุรยาก็เบรมมาสันตยามะยาพี่เด้ยิ่งชุกฤตต่อที่เป็นเนี่ยอ่ะที่เนี่ยพัฒนาไปแล้วสันตเชียงมาพิวเก็บบูบ้าจังเลยดีล่ะจมารู้กับอ่ะที่เนี่ยสันเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นที่เนี่ยเป็นไหมจมาพิวพิอาสิจวดทองเจ้าที่อ่ะเมียนจวดเธออาจีเด้ยแต่เจ้าทองเจ้ากูรู้ว่ามันสันมาเนี่ยจวดเธออาจีลุ้นจวดทองเจ้าลุ้นขอร่าอ่ะที่สุรยาก็ติ้งสันไล่ตาเนี่ยอ่ะที่ก้า ติ้งกูไล่ซาดว่ามาพี่เต้กินซาเซลูเว่ติ้งกูลงกูเปลี่ยนตัวมาพี่เต้อ่ะที่ก็พยายามเนี่ยจะมารู้ยังใช้สัตว์อะไรพยายามทอบเป็นจริงกูเปลี่ยนตัวสิเลยนอกจากกับบาลเลสโรเบียริกับเปลี่ยนตัวสิเลสโรอ่ะชาตบ้าตัวพยาดูเลยที่นกว่าตัวเรามาอ่ะชาตบ้าตัวพยารู้กูวุบอยู่กูเกิดจริงดังส่วนยงจีตุลิกาจะมาก้า อาชาตบ้าตัวพยาลีกูกู้เงินมาบูจะมากับพยากูไปกู้เงินอ่ะแต่ฉันเนี่ยพยากูไปกู้เงินอะไรเต็มเปียวกองเปียวเลยไหมดีเดี๋ยวมาอาชาตบ้าตัวพยาเราไปมาเป็นเนี่ยพยาดุ any nouns idol ยูทูบเลยพี่เต้เนาะยูทูบสุดเลยยากากู้เงินเราไปมาดีเดี๋ยวมายูทูบสุดเลยยากา person ที่หูตัวลูกบ่กูพี่เองพี่ไหมยูทูบสุดเลยยากา place ที่หูตัวเนียพี่เองพี่เลยไหมยูทูบสุดเลยยากา things โลกอะไร ยาวัตถุพิเศษจะส่งที่ยาจะส่งทุกพี่เขาพี่เลยไหม แต่ว่าเมื่อเอริยาดีเอริยาดีก็พยายามจะติงกันนับถือเนี่ยท้าไล่เดชุยเอร่าก็ติงกูเหวี่ยติงเนี่ยพยายามพิจารณาไปเอริลมีพิมพ์เมื่อสุยเนี่ยเนาะโมกางกิงกูไปเมื่อ close heaven กางกิงกูโมกางกิงกูไปเมื่อสุริยากาบางคนบอกเลยว่ากางจีซีเซียจิมีอาลงกูงาไปไล่เมื่อ จะนี่อาพี่มีชาตัวพยาดีกูกู้เงินเลยส่วนอาชาตัวพยาดีก็มิ่งกูเท่าเป็นมาสิอาชาตัวพยาดีกูมิ่งคู่เลยส่วนเอริอาชาตัวพยาดีก็มิ่งกูช่วยมวยมาสิอาชาตัวพยาดีหูตัวเตี้ยขีมมันเดอาชาตัวพยาดีหูตัวเตี้ยตาดมีอาชาตัวพยาดีหูตัวเตี้ยเล่ากันเต็มบางกูมิ่งคู่ท่าเลยพยาดีขึ้นจะนับถือพี่ในตัวยาดีเตี้ยอาชาตัวพยาเว็บจีเด
ဒါကြောင့်မိသားစုများ Eri achado payari go go quemesuye. Payapi de county mingla go temeyana net trachamolo. One edge in a yore county minglari betinzima, seize ma pete. Danso it thing and number ticker payabe piame. Nama de ba achado payama shido payatkin piorare. Tim yo lini de ya, think gozani de ya, think coloni de ya, de da shuni de yari. Payaboma miko tale. Eri achado. The bado payari go tomorrow, mummy cobu and do a yan ye chide. Eddie a cha payari go, me cobu, gongji la matone. Payat kinga, close heaven at gongi, gongji mingla, seizing at a cargo to pay like me. That's what you want no gunny won't can be about. Oh, to no lotion. Meet the hazu, dadmi, lunga, a dubdina, a ya alo no go. Payani and I never did mataroba. Hallelujah. That's what Payat King got. Do you top punch him? Get down, say nine at Yariga. A ditch on lepia nine. Payat top punch him, get down nine at Yariga. A child bad or payalepia nine. Now the cougar, Payat the king, yet top punch him, get down nine at Yaga Bales or Rob. Payaya sent the chimney. No good or check or canal of Papia Chamare. The Awaja can't just shit. And then Nickani, don't eat canal of Papia Chamare. Then Piat King Tarapiati, think on nature, son Sanui. Pinya Doro go chinchin, though say shitty, machidi go dimmy jaw. Longa be though a little lace bellow. Don't I post on no mudo, lanky shout longo, on Miami. Toto think on nature, yea, and not a mock can see on mudoka. Then the go I mati, then bobe mati budo, manane. Dream wait on with the pit, Ludi mo apia that go muya dim ho. Payatke may no mudamia apia that muya digo, dizzy domu eat. Did Emma Chide Kama, Dinya Doro go chin chin do say shidi, machidi go timi down it. Nale on Piamas with the Payatke nago, no longer dream a light shindi, light shinla, my light shimulasura, Payatigo sent that up to the Adra Jamalo, Dingo nature you and yet more can say domu doaka. Payad king has sent the peace on you and got more canjin in LS sent that day. Elo sent that come a thin and alone that got below Payad king with dope yamale. Payas san and all. A mimio san eh. Payas sammy well, it hung a let up yara. Not drill me down to rega. Don't can I am hobula. Not a machine me down to rebelo piamale. Naya bansa ode. Muji told me yare kajaro bama lulumiaro. Ngaya ko angaya aswantati ngajau sure yari go payaga sane kama di kalama eri ngasure yari alung piocha kone eri ngasure yari shidwe payaya samuwe ma jani ma pide dacha chuma naga wongkan beba payata kin pedo samibwe twa jesu temare hallelujah niko kanji te nge kuma ngaro di mimi koko asima goza be te do turo go tam yao siro mudo Payat can go, go sami a jang. They say who see in jingle, go rank canyat gate of pity. Tidema yada yaga. Mimi go go a sim goes away. Bajang lady la. Lua go go goes out that day. I go that day. A sim goes away. A sim titted rajang. Piala dodging shila. Mashibu am yede. Mimi go go. Mimi a con a. Mimi at the nine jingle, Makosa bene, but do go, goza yamalesuro. Tam yam siro mudo, payat king go, goza yame. Did what jamlo duga bane kaina in talesuro. They say who see in jingle, go rank kayat get ure. They make jare duga, tuma, bam yolin chamma shirobu. Bami dreya mamma shirobu. They make jare to the lula machid ghetto. Then the no payago goes up and drop, but winching the they may chat ghetto, but winching go, myolincha machidobu, payata party than in myolincha shide sure, Eddie myolinchin at the shimbo, payabio ni rapide. Kake muri go, payaga, quimpe like the ayaga, Eddie kake muri jarema, payatkin, experience lo corre, a twit a chon, payane, twata chin yarigo, then yashibo and payatin bide, then go yincha boy and payatin bide, Eddie payane to twatin. Kakejin it hema and counter dihudo payane jini chuan wamu pitching go payaga timbi like dabye.
Daso eri pelle muri tema. Yao shide kama. Chong tu yare tu diao chango. Gene no kwa to apie chumaru otu kwa sinchin chaya. Dama yaswe. Tati yasau. Kanji sakone inge nikani le tigo kanala papia chene. Tara pia y no kwa to di eliato jau la diga. Tendi iyama twatwalo. A shedo pian yi joran yi de pet kiri chow nama bong shang yi nilo. To chow yi go tau yami. Ji aro di tingo chui wimi chow nama tabi who may no mudi dan. ဒီချမ်းပိုက်လေးကိုကြည့်တဲ့ဟာအခါအာဟက်မင်းကိုငါအခွင့်မရှိဘဲနဲ့မုံမယွာနဲ့နေမချနဲ့ဆိုပြီးတော့အေလိယကပြောပြီးသွားတဲ့အခါမှာဘုရားကသူ့ဘာပြောလဲအေလိယသွားခေရိတ်ချောင်းနာကိုသွားအဲ့ဒီခေရိတ်ချောင်းကြီးကိုတောက်ကြီးအားတွေကမင်းစီကိုလာပြီးတော့မနဲ့တစ်ချိန်ညတစ်ချိန်အမဲသားနဲ့မုတ်ကိုယူလာပေးမယ်ဆိုပြီးပြောခဲ့တယ်ဒါလေးပဲကြည့်လိုက်ရင်တော့ဒီလိုပဲရှင်းရှင်းလေးပဲပေါ့ဒါပေ
Chen tu di tengok asa jula me lupa lah. Baca om ji a pini rara le. Ji a sura iya gali. Pio ame suri ji a ka selfish iam pite. Ji a sura iya ka tu degu gang iam sena pite. Payat ken lusau ne kama. Eni degu gang sena ji a ka le wimya tete tu pila le. Hallelujah. Now, G.R. would cheat at Kama. Payaka, the char, don't raise and go, Matome, G.R. go, don't it? G.R. would cheat at Kama, G.R. the Matan Shendot race and Emma, Pare and Mupete. That's how the Yahoo can see selling a Satigan is Salima, by it Hale Suro. Saint J. don't let Mumu go, Saya dog Queen She E, Messiah dog Namuga, Shri Linda, Pile Linda, Leo, Daha, Sum, Linda, Jamu, G. and Mumu, Shidemia. Jimu Shidemiate, my G. Ale Pare, Gene the Sine, Alongare, Matanshine, Sapiate, Eddie Matanshine, Sarico, Messiah, Ulupayaga, Yorapite, a Guga, Matanshine, a Kongani, no Eliago, you sound lavi, dream we mapite. The Mahoma, Matanshine, Yago, Tide, so in Quanea Palo, Massinjelo, Yetare. Dame Payat Kinga. Matan Shene, Gia, Daniapi, Evo Locore, Sonia Delo Core, Giago, a thong pupido. Eliago, Taupan, Dream Weboya to a Pinsen Nizere. Diaga, tomorrow winnie, Tatama, Babio Lesoro. Manaya low sound chin, Manaya chansi chin, Manatingo, Tojin, Taichin, Lay Sachin. Then a Lule Kenyabi me, Eddie Manaya Brie, Alongo. Payaga, a thong pupido, thing a suit down chair, a chip, payap, pian lebido, pian piano, Manaka thing would tight at Yago, payay a chance see them, a payaga pian pido, thing to a county chest in I ne. Name Manetingo, Tona Nilo, Lule Canianilo, Payat the Kimatidamo, Payat the Kintide, Dime Eddie a chance see Alongo, Payaga, pian pian long I ne. Yes, you crave. Yeshu go tapo yantua. Ti re kama. Manaka yampio rabo. Ngata nami. Dawi me. E marana nangyan da gago chupiapo. Ti chinti ya Yeshu ya ti chinga piambido. Manaya a chansi alago piambido. Piao miyam piasire. And a gi a kedu be. Ata sane gi a matan shimbus re gi a ka. Elia to a kaunji piase the lo. Mane lo sound the mia aya alongo payaga. Biang pian pian lo pido. Tu ya a chansi a pi. Ti ya suit down jay a pi u paya the campian be nine. A kanji, sakone in yakonema. Now to pan momo ya doja. Chow ye can chop li. Georgie bow. Now to pan momo ya doja. Yan say Wizare. Pian the king, a toilet toa kind day, Chow ye go lep just see there. Sadi am a toa kind neighbor. Chorus was in Zamabe. Guro, the Chow ye line, bem your chini yara, the Chow ye line, bet down yara. Matoa kind, let's start here, Matoa kind neighbor. Joro Boari, my Kiri Chow name, Yaswa Shide. Go Ako Miko Tate Yari, Yaswa Shide. Kerry Chong Lobe, go ye tad me, go ye mitasu, go ye a low kindly go mure. K
kerei chang lu be, di chang ye le le go be ne bai ji bi lo, oh ngai ye tau ame, mana de je, oh ngai ye tau ame, ye tau tai ma di chang ye le go tua bi mi ta he piu ni la, aku chang ye ga kan chang ne bi. And it chong ye ga bane twa tu le resource pe phet de resource so re ka lo at de ka ma tong ya ra phet de ma lo ai ma tong ya bu and it tin ye alou kan ko phaya pe tha ra ka resource lao pe phet de resource so re ya ka source ma hop bu no source ra a yin myet phet de a yin myet ka phaya phet de resource ka tin lo at de a chain ma thauk pan pe de ya yi kai tan me phet de Uma Chamaga appeared to Ame, Moya Resuin, Chama Balomale, T. U. Dama, or any T. R. Resource at Lobe. Lo at Kama, a don't pupil by Chete. The Cardia Chamaruga, Koya, a logo, sauce nin at the Matare, a gem yellow tenede, Mahopu, sauce car sauce where resource at car resource at Barnet to less or tipping the pinna, a minute pinziga, sauce pipido, any a kind cut a pialy diga. Resource at Lady Chete. That's how tomorrow Miochia met Yaga, Kerry Chang Mahobu, Kerry Changgo, Miochi, and Kerry Changa Kanchao Chingo Piacine. Then that me go Miochi, then that me think of Sumpitani at the Boapia Denebe. The Chodo do the Copains and Yali go Miolenda, I'm a Yariga Milan Dware, Druva Kodware Kava, go go suicide Lodware. You join me up to the Boat Kulong of Piaci Dwazine. Bajaule, Kerry Chango Miochi Lopete, Najamitazunya, Kerry Chanti, Kanchau de A genuine de Payatking up in Roma Kanchapu. Piatke and Nia Maga, Lu and Nia Mane Loma Tubu. Luga Eddie Chango G, Eddie Chama at the Shinjane. Dame Payatkinga. A genuine de Nane, Chase Samasu, Minga Biroma Kanchau Jimishibu. A thaye try a sanye dream Pileme. Payane chase at the Duga, low up the lechemishibu, a good carriage on up yellatore. Nichorubua at the Darema. Dale whom your chibi met Paya a chanciga, Dala where Payaga was each and a mobu. A salty Payaga to whom your cheese each and up today. Luya Taupanch and Nilanga, Ponte, Shibi met Paya Taupanch and Nilanga, Nilan Bounce on a she, a carriage on Mashibula, Yare, the Charney Lananga, Bosa Nine. Dajong Payaga, Naya a chanciga, the new a chancy number two. Ngaye aching at the new aching number two, Paya the game pure rapide. Louis aching got dip on this or nidla marchede. Damn it, Paya the king macharo. Didn't it dinner bound a babiale, dip and yard. Leo Chan and Lumima bonnet or dip and yard. Now Paya chancy and Nilan bounds of Miaiwe. Dim me yachin, the towns will be all at Paya Lunane. Dung at the yoga at the town Lube, Yandu the town will be easy. Luna yoga bounce like that come out. Luta town will be easy. Yandu the town will be easy. Paya and Nia money. Thing up to a chalumayabu. Dilo Lego Payanga will be a part of Payanga Dilo Pian Yuduarale. Payanga Dilo Sadi Amabine, but then Sake of Gong Sake of Lame. Dara Payanga edited Tat Gong and local thing drop in Sentare. အဲ့ဒါကဖရာရဲ့အကျံစီဖြစ်တယ်ခေရိတ်ချောင်းကိုမမျောခြင်းနဲ့ခေရိတ်ချောင်းကိုမျက်စိမကြနဲ့ခေရိတ်ချောင်းမှာပဲတင်းနှလုံးသားမယောင်စင်နဲ့ခေရိတ်ချောင်းချက်ကောင်းတဲ့နေရာကိုဖရာသခင်တင်းကိုပို့ဆောင်ခြင်းနဲ့ဟာလေလုယာဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဘဝမှာ source နဲ့ resource ကိုခွဲခြားတတ်ရမယ်resource တွေကလူအပ်တဲ့အချိန်အတွက်လောက်ပဲတင်းကိုထောက်ပံ့ထားတာ Angin sekarang ni kau mah, jira ka, toka tarapnya ini nukat odi jauh lah dika, ten talo, zidong bi seretam itu tua ni lo, tomio ni ni do mosa mati yau di tengo cuy mui macam, ngama tapi hu maino mudi tai, kiri cium piapi me payah ni langga me piapu tapi do lah, payah yang cepu kau ne payah tak kencete, bego tua kain esuro, zidong bi seretam itu. Jual senjara, piada kini tuan saya ni ada tato shala mati um, zidong di zaratamu. Eri mewa, kau ni mewa mahabu. Eri mewa balap piari kuguir de, dekai main center jip ni, dekai ni ayip ni. Biro eri mewa, tani apa? Bell siklo lekor, balap ye tanggung ne. Solo yang a, balap piari tanggung a, balap si dah ye. Jauh tu sendu kokoi ya, nyaswa siya ya lo, matan seno ya lo piojen piade. Tapi me, eri nyasong ni aku payah kenga, eli aku tua kene, ha payah ken? Tapi matan seno miao aku payah ga, tau pan cuy mui boyan tua tua kene.
unclean land ဖြစ်တယ်မတန့်ရှင်းတဲ့မြေခုနကလည်းမတန့်ရှင်းတဲ့ငှက် unclean bird အခုက unclean land ဖခင်ကထပ်ပို့တာเนาะဆိုလူအနေနဲ့စဉ်းစားလို့ရအောင်မဟုတ်ပြီးတာနဲ့ဘာရေးထားလဲဆိုတော့ထိုမြို့၌နေသောမုတ်ဆိုးမတစ်ယောက်သည်တင့်ကိုကျွေးမွေးမိအကြောင်းငံမာထားပြီတဲ့ကိုကိုကိုတောင်းဝန်မယူနိုင်တဲ့မုတ်ဆိုးမကိုအေလိယကိုထပ်ပြီးတော့တောင်းဝန်ယူဖို့ရန်အတွက်မှားထားတယ်သူကိုသူတောင်းတောင်းဝန်မယူနိုင်တဲ့မုတ်ဆိုးမအခုနောက်တစ်ယောက်ကိုထပ်ပြီးတောင်းဝန်ယူဖို့အတွက်ဖရာသခင်ကစီလွတ်လိုက်တာဖြစ်တယ်တခါတည်းကျွန်တော်တို့ဘဝအသက်တာမှာကိုယ့်အကိုတောင်းဝန်မယူနိုင်တဲ့အခါမှာတောင်းဝန်ယူဖို့ရန်အတွက်ထပ်ပြီးတော့လူတွေကိုထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘဝအသက်တာကိုဖရာကပို့ဆောင်တယ်အဲ့ဒီအခါမှာဖရာသခင်ကိုယ်တော်ဘာကြီးလဲကိုတော်ဘာကြောင့်လဲကျမကိုကျမတော်ဒီလောက်ခက်ခဲနေတာဘုရားသခင်ထပ်ပို့တဲ့သူတွေကဒုက္ခတွေတွေပဲပို့နေလားဘာနဲ့သွားတူလဲဆိုတော့ဒါဝိအတုလန်ဥမင်မှာရှိတဲ့အခါမှာလူရောက်၄-၅ယောက်လောက်ကတခါတည်းဒုက္ခရောက်တဲ့သူတွေကျွေးတင်တဲ့သူတွေပြဿနာတွေအမှုဆွဲတဲ့သူတွေစိတ်တကြတဲ့သူတွေများစွာပို့ဆောင်တယ်ကိုတော်ကျွန်တော်ကိုကယ်ပါလို့ဘုရားကိုမျှော်လင့်နေတဲ့အခါမှာထပ်ပို့တဲ့သူတွေကမျှော်လင့်ချက်မဲ့တဲ့သူတွေကိုပဲထပ်ပို့တယ်သစ်ဆုတောင်းနေတဲ့အခါမှာမျှော်လင့်ချက်မဲ့တဲ့အရာတွေထပ်ပြီးဖြစ်လာလားအဲ့ဒါဆိုတင်းရဆွတောင်းချက်မကြမီပြည့်တော့မယ်ဆိုတာသတိရပါမုတ်ဆိုးမကိုတာဝန်ယူခိုင်းတယ်ပြီးတော့ဖယားခင်ကဒီထဲမှာကြည့်တဲ့ပါရီထားလဲဆိုတော့ဖယားကမာထားတယ်တဲ့အေလိကဖယားကိုနိုးလို့မပြောဖယားခင်ကိုရောမလုပ်ပါနဲ့ကိုရောပို့တဲ့နေရာကလည်းအစင်မပြေဘူးနော်တကယ်မတန့်ရှင်းတဲ့နေမြေတာဝန်ယူမဲ့သူကလည်းမုတ်ဆိုးမနော်ချမ်းသာကြွယ်ဝတဲ့သူလို့မရေးထားဘူးမလုပ်ပါနဲ့ကိုရောရဲ့သူနိုးလို့မပြောဘူးကျွတ်ပြောပြစီမိသားစုများဖယားသခင်တင့်ကိုစေလွတ်ပြီးဆိုရင်ဖယားသခင်တင့်ကိုပြောပြီးဆိုရင်နာခံလိုက်ပါကျမတို့တွေကတော့ဖယားရဲ့ထောက်ပံ့ခြင်းလာပြီးမှနာခံခြင်းဆိုတာလာတယ်ဒါပေမဲ့ဖယားသခင်ရဲ့ညံ့မှကနာခံခြင်းလာပြီးမှထောက်ပံ့ခြင်းလာတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့ဘုရားသက်တာမှာကိုရောထောက်ပံ့တဲ့အရာအတွက်ယေရှုတမားတယ်အချင်းဒီပေါ်မှာမယက်တီပါဘူးဘုရားသခင်ကိုရောကိုမျှော်ကြည့်ပါတယ်အချင်းဒီထက်မှရှိတဲ့ကိုရောကိုမျှော်ကြည့်ပါတယ်အေလိယမငင်းဘူးဟုတ်ကဲ့ပါကိုရော yes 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 ဆိုပြီးသူသွားတာဖြစ်တယ်ဒါနဲ့ဇရိတာမြို့ရဲ့မြို့တကားကိုရောက်တဲ့အခါမှာမုတ်ဆိုးမကဘာလုပ်နေလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဘုရားမာထားတယ်ဆိုရဲမုတ်ဆိုးမကထင်းဆောင်ကိုခွေနေတယ်ဝမ်းသာစွာနဲ့ခွေတာမဟုတ်ဘူးเนาะမျက်နှာပြက်ပြီးတော့ခွေတာဖြစ်လိမ့်မယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တော်တော်ခက်ခဲစွာဒုက္ခရောက်နေတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ဒါနဲ့အေလိယားကငါတောက်ဖို့ရေကိုသွားယူ။သူသွားယူပါတယ်နာခံပါတယ်။ဒါပေမဲ့သွားယူတဲ့အခါမှာမုတ်မှာယူလာခဲ့ငါစားဖို့။အခုပဲမြို့တကားဝကိုရောက်တယ်။ရောက်တာနဲ့တောင်းစားတယ်။ကျောရိုသာဆိုဘလို့နေမလဲ။ဒီဧည့်သည်တော်တော်အစင်မပြေတာပဲရောက်တာနဲ့တောင်းစားတဲ့ဧည့်သည်ကိုဘယ်ရှင်မလက်ခံခြင်းမှမဟုတ်ဘူးခက်တီတီပဲတောင်းစားလိုက်တယ်သူတို့ရေယူလာခဲ့မဟုတ်ယူလာခဲ့အီလီယားတော့ဘာကြောင့်တောင်းစားလဲဆိုတော့ဖယားသခင်ကမုတ်ဆိုးမကိုမာထားတယ်ဆိုတော့သူကစိတ်ချလက်ချတောင်းစားတာလေဒါပေမဲ့မုတ်ဆိုးမဘက်ကပြန်ကြည့်တဲ့အခါမှာမြို့တကားဝမှာသူထင်းစားလာခွေတယ်တခြားနေရာမှာခွေပါလားမြို့တကားဝမှာတကားဝမှာရှိခြင်းဆိုတာဘာကိုပုံဆောင်လဲဆိုတော့မျောလင့်ချက်နဲ့စောင့်ဆိုင်ခြင်းကိုပုံဆောင်တယ်။မျောလင့်ချက်နဲ့ဘသူငါကိုလာကြွေးမလဲ။ငါပြတ်နေတဲ့ဒီမြို့ထဲကိုပြင်ပန်းကနေတဆုံတရာမုံနေယူလာပြီးတော့အစာတောက်တွေယူလာပြီးတော့စီးတွေယူလာပြီးတော့ဘသူကလာကြွေးမလဲဆိုတာထင်းစားကောက်ရင်သူမျောလင့်နေမှာ။သူဖယားဖြစ်ကိုနေတဲ့ဆူတောင်းထဲမှာထင်းစားတစောက်ကိုကောက်တဲ့အချိန်မှာကိုရောရဲ့စားစရာတွေနည်းလာပြီးထင်းစားတစောက်ကောက်တဲ့အချိန်မှာအိုးဘသူကများလာနေပြီလဲဘသူကများချွေးမွေးမလဲဘသူကများအစာတောက်ပါလာပြီလဲဘသူကများငါရဲ့ဆူတောင်းချက်ပြည့်ဖို့ရန်အတွက်ဖယားသခင်စေလို့မလဲမြို့တကားဝကနေကောက်နေခြင်းတည်မျောလင်းချက်အပြည့်နဲ့အဲ့ဒီတကားဝကနေသူမျောလင့်နေတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ရောက်လာတဲ့သူကသူဆူတောင်းချက်ကိုပြည့်စုံစေတဲ့သူမဟုတ်ဘဲနဲ့သူစီကထတ်တောင်းတဲ့သူရောက်လာတာအနေကျမတို့ဆူတောင်းချက်တွေကိုပြည့်ဖို့ရန်အတွက်ဆူတောင်းနေပေမဲ့ဆူတောင်းချက်ကိုဝေးသွားစေတဲ့အရာတွေများစွာရှိတတ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအရာတွေရောက်လာလို့သင်စိတ်ပြတ်နေဖို့မဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီအရာတွေရောက်လာဖို့ရောက်လာတဲ့အခါမှာအော်ဖယားသခင်ငါပြောတဲ့အရာကိုမကြားတော့ဘူးလားသင်ခံစားနေဖို့မဟုတ်ဘူး
အငယ်ဆက်နေမှာမိမကတင်းဖျားသခင်ထာဝရပြအသက်ရှင်တော်မူသည့်အတိုင်းမုတ်ပြားတပြားမှမရှိ။ဦးထဲမှာမုံညက်လက်တဆုပ်ဘူးနိုင်စီအနေငယ်သာရှိ။ဂျမနဲ့တားငယ်အဖို့ဖောက်ရွှေစားလို့တော့ငါ၎င်းစားပြီးမှသေလို့တော့ငါ၎င်းထင်းစနှစ်ခုကိုထင်းစတော့အများကြီးမဟုတ်ဘူး။အဲ့ဒီမရှိမရှိမထင်းအောင်ရှားနေပြီ။ထင်းစနှစ်ခုကိုယခုခွေပါဤဟုပြန်ပြော၏။ ကျွမ်းစင်းစားတယ်အဲ့ဒီနေ့သားအေလိယာမရောက်ခဲ့ဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီမုတ်ဆိုးမနဲ့တားငယ်အတွက်ဘဝရဲ့နောက်ဆုံးနေ့ရဖြစ်လိမ့်မယ်မုတ်ဆိုးမနဲ့တားငယ်လေးအတွက်ဒီနေ့မှငါတို့ကသင်မဲ့နေ့ဆိုတဲ့အရာကိုသူတို့နကိုတွေကနှလုံးသားတွေပြင်ဆင်ထားပြီးဖြစ်တယ်ထင်းစားခွေနေပေမဲ့တော့သူ့နှလုံးသားတွေကပူလောင်နေတယ်အိုးထဲမှာเนาะကြည့်တဲ့အခါမှာမုံညက်လက်တဆုပ်ဘူးနိုင်စီအနေငယ်ပ
long lame. Monya nedware to yet nalongama belong soon in me. Gong can't no mesure monya go chibido but to me chani machete. Payata king I suit down chako pima pay debu, the yakong dobi monya pujo dobi ngaruti many got the yen nilabi. Tu yeti taraka, eri monya po ma yeti de kama tu yen along da pubane, pubane at wachamulu, sabi ma tilu dong alagaon. Babiole, Diago Savi, Jamaru Buago, Nigo Chodoma. Job Yobiazi Elia to a taupan shingle, Payaga, now Machadalu. Mosoma to a taupan shingle, Payaga, now Machabu. Eddie now so nis reago, Mosoma de Yaute Didam Hobu, Payata Kima Dide. Eddie now so nis reaga, Payatkinga, no, Naga, Beroma, now Machare, Payatide. Payaye chansiga beroma ma solon dilo beroma nau ma cha le phaya phit de. Eri nau song ne so ra ti ye twa chaung ma lo. Elia go chot te ma twa khai me ne kherit chaung ma phaya ka khana ta ni ba au. Eri mo so ma nau song ne so ra ya go namai lakkhana pyu bo twa. Eri kherit chaung na ma khana law ni ba au. Hallelujah. Phaya thakin yan kaung myat de. Lu ni ne ro Jan Puban, I will Mosuma Balu Lesuro. Eddie Machime, Shime Yaligo, Elia Pure at Time at Dunakane. Draw Luni Nesu, Luan Nela Bisu, and Sika Puban Lare. A Najiko be a beta beme, Neneni Pilla, my peach and nobuno. Jola Bisu, my peach and nobu. Pasan Naji Shin, Lurigo Pelo Yara, but I'm a person Nedo with this Sabo around Machido Busoi, Tibolo PMLE, the Jetchins Equanima, no, the Yachins Equanima. Dame Eddie Yago Payat King as Santa Mosoma Mima Mashirobu Dame Eddie Payer and Alona Mima Shila Meta to Atashimo to a Miss Sam and now Sonya Lego Mim Piela Payat King Balotale Mosoma and Lona go Santa Nirapite Lugaro 5 cents go no Ayon Kansamungava go Yanta Motare A cha amye and net a yata a tea tree Jama, Miema, Kokurai, Miema, Yomu, Kokurai, Titrima, Kokurai, Kanzama, Luga, Jon Tabime, Eddie, Bama, Machichin, Degani, Bido, Mosoma, Tindigate, Jonai, La Payat Kingo, Orema, Nite Kama, Mini, Yaga, Monya, Go, Mila, Lehani, the Lehanema, Pini, Esre, Yago, Mila, and each Maru Payana Melekana, Puchin, Bisoye, then let him a Shide Yago, and Luchayare. Then let him a shida yago, Meluchabu soye, Payating or Tapilo Miabu. That's all. Then let him a soka in Tare Yari. Payat the king. Neneli where she barred, Tamekurogo, baby, and run along that dear she barred. Edin along that Mugo Payaga shan it after day. Mosomanga, then let him a soka in Tayan, the yesabe, Pippi met. Payat down at Kama, to be it and along that she de Kama. Tu eri tain naka ne kama ange sangama to mosoma di twa yue Elias ka tain pyu ta phi Elia ne de kwa ko rai ma sa yue ain da ro di intan kala palon sa ya ja yi intan kala palon intan kala palon sa ta ye ma hpu na ye ma hpu eri myo ma zerata myo ma asa khaw pa de kala ta shao long go intan kala palon pyo chin phit de jama yong chi de Mosoma ka tune tumi ta su be and ngamok chin khaw ba chin be ga ni bi lo asahara pyan shi bi tu sa ya da ma hou la bu tu ye aim be na ma shi de tu le tu sa ni le
ตุ้มมีมวยไปเช็ดเปลี่ยนนี่เลยตุ้มเปลี่ยนเส้นเนี่ยยาเลยก็ตีเลยตุ้งก็ลาบิโรตุสีลามาเว้ยไอ้นี่เจนส์ว่ามาลาเว้ยมันเหนียวเนาะเต็มมาเนาะเต็มตะคุเจ็บเองอ่ะลาดตีเลยเนาะอันนั้นยังไงส่วนไอ้นี่เจนส์ว่าลามาเว้ยลาเรกขามามุสุมาเอกยาชีเรกเอาจีเมงลากะอาชาโตตุรีบาเปลี่ยนบิโรซีเซนสีเลยบ้าเจ้าเนี่ยพยายามสั่นตัดเด็กขามามุสุมาเอกลงตากะ ยงจีเจ้าพี่เนี่ยตัวลูกสาวเยอะเลยมุสุมาเนี่ยลงตากะรีโซเซปออกมามาอาโก้เพเน่มองเนี่ยแล้วจะสูบสับพี่เดรีโซเซปออกมามาอาโก้เพเน่โซสตีหูตัวพยาออกมามีโคเรคามาพยาเอเชียมีกาเปโรมาไม่เปียดเต้าเพเน่เอเชียมีชินเลย ที่มาเรื่องไม่ยากเสียไปแล้วเขาโมโซมาดับเปลี่ยนมุกโจงจีบาลาตุเทมาพยายามจะเข็นลูกสาวในดิ่งมุกเช่นเขามาเช่นอันนี้พยายามเก่งในเนื้อสุรียากุตุตัดตีกาตุกบเปลี่ยนไปรอรำไม่เช่นนี้ไม่ยากเสียมาพี่เต้แต่เจ้ามีตาสุมยาแต่เปลี่ยนมุกโจงตัวเรื่องขามาเอริเปลี่ยนเช่นนี้มาพยายามจะเข็นติ่งกุเต็มไปเรื่อยสุรียากุมีนจะปุยจีเร เปลี่ยนมือเรื่องเนี่ยขามาเคเรชช่างกูมาจีเนี่ยเคเรชช่างกูมันมีเนี่ยเคเรชช่างกูมันมีเนี่ยเคเรชช่างมาที่มีสิทธิ์ว่าไม่ยาวสิเนี่ยที่มีสิทธิ์ยาวไม่ยากก็เอาอย่าเรียมหอบอัตชะกูมีชีพีรอโซสตีหูตัวพยาคูมีชีพอย่างตัวเช็ดเอริคเคจีนี่เดี๋ยวมามาตั้งเช่นเนี่ยจีอาโกรามาพยาต้องพิวในเนี่ยส่วนยังมันเนี่ยปรีเออาลงกูพยากระเต็นตัวกางจีพีพยาในพิโรพยาหงพยาลูกสีในเนี่ยแต่เจ้ามีตาสุมยา ดิเน่เชนิสูเร่แบดแลนด์ที่เอเลียจงทุยาเซเรตามิวยาเชนิสูเร่ยาเรมาจงทุยนี่ยาเป็นแม่นี่ชั่วโมงยามาพิมาเลยเชนิคัตเตนยากะคัคเคเรสูตัวเน่มิวลินชาเปโลลามเลยงาบัวยาสงกูเจ้าเนี่ยดูเบงงาเปโลอัตชิงามเลยนางกะกะเปมาเลยงามามิวลินชาเมชิดอบุสูเร่เซเรตามิวลูเบอเชนิสูเร่ เนี่ยมาติ้งสิ่งของสิ่งนี้เป็นแม่เลยเอริเช่นนี้เรื่องนี้มุสุมาเนี่ยตั้งเงี้ยลิกูพยายามกัดจังหวะอยู่ที่เกตุแต่ยังบอกอัตตาทำอะไรพยายามตะเข็นจังหวะอยู่เจเน่กูมุกูทารับพยานเองแล้วกูรู้กูกู้ซาโลตัวพี่ลินเซียนอมมีพยายามกูอับปีโรพยายามกูมีอาชีพปีโรกูรอจังหวะอยู่ตัวพยายามจันโอเย่บอกว่ามากูเรื่องจังหวะอยู่จริงกูรักกันจูซูวาเร่จันโอเย่คงอา จนเราไม่อาโก้บ้าบุจนเราไม่อัติเนี่ยจนเราไม่อาโก้บ้าบุทุกอย่างเลยอาลงอัตชะมากูรู้กูเนี่ยไปบ้าเลยเอริอย่างเลยอาลงอัตชะมากูรู้ไปปัจจุบันเนี่ยอยู่บ้าตีดันชาเลยขยันเลยรู้เว้ยรู้ไปปวงเชิงกูจนเราไม่อาโก้เว้ยเนี่ยจนเราไม่เลี้ยงเสียก็ปวงเชิงมาอาลงก็ชัดดาวน์พี่ตัวบีกูรู้จนเราไม่เลี้ยงเสียก็กูรู้ไปพี่เดชเรียกูกูรู้กูเป็นมีอาชีพอะไรสุบีจนเราลงตามยากูพูนท้าใจเอาฮาเลลูยา ยังมีคนที่สักคนเองคนนี้ก็เนี่ยใช่ไหมทารับยาโก้กู้ซาตัวตู้ทารับพี่ยาโก้ไม่มีกู้ซาเสียจะเอาพี่สีตัวตู้ดีกางจีเมงนาโก้แค่ตัวตู้พี่ทัวตู้ดีก็ยิ่งสีตัวยันนายใส่ยิ่งนามาไม่พี่อาทิพย์ปูดอเสียงยาวจังกูมาตีอายุมันยูนวะโม่ขังตัวกาลานัยส่วนใหญ่มาชีเวอเสียงเมียอตีกูตีจัดตัวเป็นแน่ดุยปูเรศเสียงก็ยาวน่าสุรยาวไป ปูเรศเสียงสีลาสุรสีบาลเลยปูเรศเสียงดูเวอากูปองเวนเจมาจงจุนยาเรนี่เนี่ยยาริกะอะไรติงกูปูหลังเจงกูปีเรยาริลีปูเรศเสียงสีลาสีเลยเชนิริกาปูหลังนี่เลยโม่ข่าวละโม่ข่าวเน่โม่ข่าวเจงกังงมโม่ข่าวปะชาปะเจโม่ข่าวละข่าวเน่จับไปไหม พยากรกู้ซาเรตุยะตัดมาโซยังเสียมาชีเวพี่จีบ้าองโซยังเสียมาชีเวพยากรมีอะไรตัวพยากรกู้ซาเรตุยะตัดมาโซยังเสียมาชีเวเสียมีอดีตกูตีจัดเดโมโซมากะปูเรศเสียงสีเงาโมเข้ามาเจนิสีเด ดูตัวนี้เลยเว้ยโซสตีหูตัวพยานเนี่ยใช่สักเด็กมาโซยังเสียมาชีเว้ยอินจังกาลาปะลงมาพยาจุ้งวิทาร์เลยนี่ติดโซยังเนี่ยละพยาธิคิงอ่ะงานเนี่ยใช่สักปะใช่สักไล่เปลี่ยนเต้าไล่เปลี่ยนใช่ไล่เปลี่ยนเปลี่ยนเต้าไล่มาหอบุโซสตีมาติงใช่เท่สุดไอโซสตีอารมณ์กูขนาดเปลี่ยนเพียว
ဖြုတ်တော့အရင်မြစ်တီးဟူသောအမြစ်တီးဟူသောပင်စီတီးဟူသောဘုရားနဲ့ချိတ်ဆက်ပါ resources ဆိုတဲ့အရာကလိုအပ်တဲ့အခါပဲတုံးရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အရင်မြစ်ဖြစ်တဲ့ဘုရားနဲ့ချိတ်မှသာလေ အင်တန်ကာလာပလုံကောင်းကြီးမင်္ဂလာတသက်တာလုံးကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုခံစားရမှာဖြစ်တယ် hallelujah ဒုက္ခရောက်တဲ့အခါမှာကူမပေးတဲ့ဘုရားသခင် ကိုရောကလွှဲပြီးအချားဖေးရမရှိပါဘူးဒီအချိန်မှာကျွန်တော်တို့နှလုံးသားများပေါ်မှာလက်ကိုတင်ပြီးကိုရောကျွန်တော်ရဲ့စိုးရင်ခြင်းပူပန်ခြင်းဝန်ထုတ်တဲ့အားလုံးကိုကိုရောစီကိုအနမ်းပါတယ်ဒီစိုးရင်ခြင်းတွေကိုယူပြတ်တော်မူပါအကိုင်းခတ်တင်နေပဲကျွန်တော်ကသွားချိတ်ဆက်ပြီးတော့အရင်မြစ်တီးဟူသောကိုရောနဲ့မချိတ်ဆက်ခဲ့မီသောနေ့ရက်များစွာတော့ဝန်ချတောင်းပါမယ် resources တွေကိုပဲအာကိုပြီးတော့ဆော့စတီးဟူသောအရင်မြစ်ကိုမေးလျော့ခဲ့မီသောအတ္တတရားများအတွက်တောင်းပန်ပါတယ်ကိုရောမုတ်ဆိုးမကိုခဲရင်တဲ့ကာလမှာကိုရောကကြွေးမွေးတဲ့ကဲ့သို့ယနေ့ကိုရောကတောင်းဝန်ယူပြီးသောဖယားသခင်ဖြစ်တယ်ဆိုတာနေ့ကျွန်တော်နှလုံးသားထဲကနေလက်ခံကြိုဆိုပါတယ်ဒီနှလုံးသားမှာကိုရောအုပ်ဆိုးတော်မူပါပူတဲ့အချိန်နေရှိပေမဲ့မိုးခေါင်တဲ့အရာတွေကိုချုပ်ပေမဲ့ဒီအရာတွေကကျွန်တော်န
ဖျားစီကိုမျောကြည့်အောင်ဒီချိန်မှာဖျားစီကိုမျောကြည့်အောင်နှုတ်ဘွားတော်ကိုသင်ကြားရုံဝယ်မဟုတ်ဘဲနဲ့အဲ့ဒီနှုတ်ဘွားတော်ကတည့်အထဲမှာအသက်ရှင်လာတဲ့အခါမှာအသက်ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာပူတဲ့အရှိန်ကိုသင်မသိတော့ဘူးမောခေါင်နေပေမဲ့ဒီရာတွေကသင်နဲ့မသက်ဆိုင်တဲ့ရာတွေကိုသင်မြင်တွေ့လာလိမ့်မယ် Hallelujah ကာလတိုင်းရှာဖွေတော်လဲကိုရောကဲသူတော်သူမရှိပါဘူးအနေသာမလို့ကိုတာဝန်ယူနိုင်တဲ့သူတွေကအခိုက်အတန့်အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ခေရိတ်ချောင်းလို့ပဲပြက်လက်နိုင်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကိုရောကအရင်နှစ်ဒီဟုသောကိုရောနဲ့ချိတ်ဆက်ခြင်းကထာဝရတိုင်းပြက်လက်သွားခြင်းမရှိဘဲနဲ့မနေ့ယနေ့နောက်ကာလအထိတာဝန်ယူပြီးတော့ဖယား นี่จนเราทุกคนก็เหมี่ยวฉิบาเรโกรเนี่ยฉိတ်ဆက်ပါတယ်ပါလူကိုကိုးစားရလူတော်ကိုအမိပြုသဖြင့်စင်နှလုံးထဲကနေထာဝရဘုရားကျွန်တော်ကထွက်သွားတော်သူကကျင့်အပ်တော်သူဖြစ်တယ်ထာဝရဘုရားကိုကိုးစားတော်သူထာဝရဘုရားကိုမိမိကိုးစားခြင်းအကြောင်းဖြစ်စေတော်သူကမင်္ဂလာရှိတယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲဒီနေ့တော်မျိုးမျောကြည့်ရဒါမျိုးကိုးစားရဒါမျိုးကိုတောင်းဝန်ယူပြီးတော့ဖယားသခင်ကိုဝဲမျောကြည့်ပါတယ်ပ
to Joe Lon and Dotumia Piaceba.
Eri santa chene ma puban biro. Lurigo ako wi lai shane de tum ho pene. To santa chene chong tui de kama. Payago myo chi chene go sa de de tu pisi domo ba. Ngaro di mimi koko asema go sa be. Te do duro go tamyao si domo do payat kingo go sa de sore time. Ini tejinga tamyao do ashe. Goro go chino do go sa ware. Goro go chino do myo le mare. Goro go ba chino do miko ata ware pa. ကိုရောကကျွန်တော်တို့ရဲ့နံပါတ်1ဖြစ်တယ်နံပါတ်3ကလည်းကိုရောဖြစ်တယ်နံပါတ်3ကလည်းကိုရောပဲဖြစ်ပါတယ်ဖာဟာလေလုယာအဖကိုရောကိုယေရှုတင်နေခက်ခဲရကာလမှာထာဝရဘုရားကိုမျှော်ချစ်တတ်သူတွေဖြစ်စေပါခက်ခဲရကာလမှာပဝင်းကြီးရဲ့အပူချိန်ကိုမကြည့်ဘဲနဲ့ဘုရားကိုဘုရားနဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့မျှော်ချစ်တတ်သူများဖြစ်စေတော်မူပါမုတ်ဆိုးမကိုအချင်းနေအားလုံးထဲကနေကင်ထုတ်ပြီးတဲ့ဘုရားကျ
tatama, great tati mugo, yaku women dressy papa. Jesus go chimwa mare, Ninoqua to appear the yak chinsy mingla, chessilia, gaunchi pissilomova. Ye should not manage to down second and a gaunchi baby. Amen. Resource a gomachi bene, so stay who do payago. Myochi chene, goes out the day to the yaw sidan chepazi. Yaw time of piakin gaunchi babazi, and it don't I male, go go a genesis in shibare, along go, he should not manage and pay covare. God bless you all. You.